Alhaji Bora fanaŋ be beŋo to le. A taa be jonkiriŋ. Niŋ a be baŋ na, moolu be sayi la teretoo le la. Sisin. Maa niŋ moo le tiyo siŋ, ka taa peesa, niŋ i ye a peesa. Tiya siŋ waatoo. Moolu be sayi la teretoo le la. Haa, n ŋa wo le fo a ye, teeri waatoo. Ka siimaŋolu kaa, ka maanoolu kaa, ka tiyoolu siŋ. Tiya peesa waatoolu, tiya waatoo. So, Bora, talaa domandiŋ. Domandiŋ doroŋ. N ka meŋ fo jaŋ wo le ɲiŋ ti ko, bari niŋ a saloo siita, ceesiroo be diyaariŋ. Niŋ i ye meŋ ceesi, a buka 2 days faŋo siyaa ka a fo i ye, ŋa i ansa le. Nka niŋ i ye meŋ ceesi 2 days doroŋ a ka i ansa le. Bora meeta moo ceesi la, a meeta a maŋ a ansa. Bari ɲiŋ luŋo la a ko Bora ye ko, niŋ n na kullaaraŋo kiitita le, anduŋ ŋa i ansa le. A ko Bora ye ŋa i ansa le. Bari fanaŋ Gambiyankeelu, n be ali advice la. Gambiyankeelu, n be ali advice la kuu kiliŋ na. Ali balafaa soto ali la sistalu ye. Muŋ na feŋo bee maŋ ke laaraŋo ti. Feŋo bee maŋ ke laaraŋo ti. Ali kuu ke sunkutoolu niŋ musoolu ye free of charge. Bari atelu feŋ wo feŋ ndiŋ, feŋ wo feŋ ndiŋ ali ye a ke musoolu ye, ali ko laaraŋo. Feŋ wo feŋ ndiŋ ali ye a ke musoolu ye, ali ko laaraŋo. Gambiyankeelu, ali balafaa soto, ali hiinoo soto. Ali kana spend for no reason. Bari atelu ko niŋ ali spenda doroŋ fo laaraŋo to. Ali maŋ sexy, ali maŋ romantic. Ali be jawuyaariŋ musoolu ma. N be ali yaamari la, n be ali warn la fanaŋ. Fula muta Jaba Sirima, Balde Banna. Jaba Sunduŋana. Gambiyankee te spend la musoo ye. A te motoo saŋ na musoo ye, a maŋ a kaniŋ laaraŋo. A te iPhone o saŋ na a ye, ko n na ɲiŋ iPhone latest meŋ be n bulu, a maŋ a fo a ye laaraŋo. Muŋ na ali jawuyandi, muŋ na ali keresoo bandi? Ali te moo samba la restaurant o to free of charge. Ali be jawuyaariŋ musoolu ma. Ɲiŋ banna saloo, doolu bi jee, wolu be 2 weeks, i be tara la i nii be laa la, i te naa kodi barakariŋ dii la ali la. Ali jawuyaa baata le wo la. Ali musoolu maakoyi for no reason. Niŋ meŋ be ali happindi la, a fanaŋ ye a ke for no reason. Ali keresibaŋo bula. Bari moo wo moo ndiŋ. Sanu faroo niŋ neema mulu ye a muumee. Bora, music o talaa, moolu ye. Talaa le. Sanu, sanu. Kuma talaa. Kuwolu be teŋ ne. Ali kuwo ke musoolu ye for no reason. Bari Gambian musoolu, ali bataata. Gambian sunkutoolu, ali bataata. Doolu bi jee, wolu be 14 years, i ye sunjoolu bee tee. Keelu ye i bee tee. I ye sunjoolu bee tee, taci. Sunjoolu bee larafasita. I maŋ feŋ ke ali ye, i maŋ moto faŋo saŋ ali ye. Ŋa a fo ali ye n ko, ali kuŋ ke ali faŋ na. Love saa seerita le. Moo kana i daa suusuu for no reason. Moo kana i daa suusuu for no reason. I la husband bi jaŋ ne, Bora. Ali kana soŋ wo la. Ali class ka ali faŋ na. Musoo ye value le soto. Banna salibayoo kana i faŋo cipindi keeyaa. I maŋ easy. Pride le be i bulu. Maay ma dama buga jënd piis rek, kaay fekk ma si kër bi. Wo doroŋ ne be kuma la ɲiŋ waati fo banna salluŋ. Fo ali te moo soo noo la free of charge baŋ? Moo wo moo ye kuu ke meŋ ye doroŋ, a be a bo la a baloo jaatoo to le. Ali jawuyaa bula. Ali ke ko Nigerianoolu, ali ke ko tubaaboolu, ali ke ko black Americanoolu. Ali ka kodoo transfer sunkutoolu la account. Ali ali la ATM-olu dii i la, i ye tuluŋ a la. Ali motoolu saŋ cepeelu ye i la birthday to. Oh, it's nice. Bari birthday cake kenseŋo, moolu pasita wo la le. Ali cepeelu samba shopping la Dubai. Ali ali la musoolu samba Dubai, ye taa shopping la. Ali ye motoolu saŋ ye air condition. Musoo mu ŋaaɲaa taa le ti. Niŋ feŋ te i bulu, m maŋ wo fo de. But you have the money, you have the class. Capacity fanaŋ bi jee. Spend money for no reason. Sa download app la. To download ni. Bari, maay ma haalis, fekk ma si kër. 1000, ye wandi diŋo, anduŋ ɲinnu mennu ye a loŋ i buka spend baake, i ka sunjoo tortor baake le. Sunjoo ka sofee i bulu le. That is Princess. Yeah, boy Job. You know? Ali maŋ sexy. Moo te a la sunkutoo samba la dulaa to free of charge. Moo te a la musoo maakoyi la free of charge. Niŋ meŋ spenta meŋ kunto doroŋ, wo be lafi la hame la, a bondi a bala jaatoo bala. Ali soŋ musoolu ye i offer, a ye baloo la free. Wo le fanaŋ ka diyaa. But don't condition our babies. Saloo ka naa le, niŋ meŋ maŋ feŋ seeriliŋo saŋ, kana taa visit. Brazilian hair bi jaŋ ne, Chinese hair bi jaŋ ne, Indian hair naata. Ali high heel seeriliŋolu saŋ, ali ye tuloolu saŋ, ali ye perfumeolu saŋ. Ali conditionoo laa boysolu ye. Niŋ meŋ ko a be meŋ kiss la, i ye price laa jee. Kissing price, sunju moomoo price. Everything, ali price ka ali faŋ na, ali ali faŋ value. Ali lafi feŋ na. M maŋ a fo ali ye moolu jihadi de, bari ali lafi feŋ na. Birthday cake 500, a bee niŋ sukuroo, i ka wo doroŋ ne saŋ ali ye. Moo buka proud ka a la musoo samba, ka a fo a ye ko this year kay, m bi taa Dubai le, ŋa 1 month ke jee, ŋa enjoy, ŋa sayi naŋ. Or m bi taa US holiday la. Sini moo hewu mu tiɲaaroo le ti. Muŋ na niŋ i faata i la kodoo tuta i la banki, ite la tuta jee? Gambianoolu, ali upgrade, ali kari spend ali faŋ kunta, ali ye domoroo ke. Ali domoroolu ke, ali ali la musoolu maakoyi, ali ali diŋolu maakoyi, ali i samba karambundaa koleŋolu to. Gambian keelu naata loŋ bii de. Yam Jani. Ali kodoolu bondi, ali ye musoolu support. Ali ali la ATM-olu dii sunkutoolu la. Ali ye passwordoo dii i la. Ali motoolu saŋ i ye. Ali la cepeelu, ali accountolu yele. Ali ka kodoo transfer i la bank every end of month. I ye tara siiriŋ fuunoo kooma keleleŋ. How much? 10,000 for no reason. Ali spend, ali spend, ali ye bulu jaa bula. Bulu jaa maŋ beteyaa. No? Yala KGB, boss di boss. So, n ka ɲiŋ ne fo bii, Bora, i ye feŋ soto? Nte meŋ soto de, ŋa a miira niŋ nte niŋ ite faŋ na kumoo doolu be fo la ɲoo. Haa, saayiŋ ite ye muŋ ne soto bii? Banna saloo la kana. N si a fo duŋ daa kono. Haa. Saloo faŋ niŋ i dunta saliluŋ faŋ kono, saloo buka diyaa, i buka a la diyaa loŋ baake. Saloo la diyaa, i ka wo loŋ luŋ jumaa le? Comme ça, niŋ saloo be a kaŋ naŋ 2 weeks, 1 week. Wo taamoo le moolu la kuntuŋ kuntuŋ ka taa marché to, ka naa, ka taa karali dulaa, engagement olu. Saloo la diyaa faŋ be wo le to, bari niŋ i dunta saliluŋ kono, a bee ka kaaɲee ma le. Yoo, bari Mohamed, n be diyaamu la musoolu ye baake. Haa. Banna saloo maŋ naa ɲiŋ ne, i ye i faŋ waafi. Haa. Wo maŋ ke tooɲaa ye? Tooɲaa loŋ. Musoolu fanaŋ, salifanaa doolu buka sali, i buka lansaroo sali, i buka saafoo sali, i buka fitiiroo sali, i buka fenkoo sali. A too duŋ subaa sali. I buka hani walihaa sali. Baawo wo maŋ ke farila ti, bari n si a fo ɲaa. I to ko saayiŋ i lafita sali bayoo. Fo ɲiŋ banna saloo, wo le farilayaata ɲiŋ doolu ti. Sali waati luuloo le farilayaata ɲiŋ banna saloo niŋ suutaa saloo. Bari n be saa miŋ to bii, janniŋ ɲiŋ saloo miŋ coomata teŋ, jamaa be konoo taa la ɲiŋ saloo miŋ ka naa teŋ. Jamaa be duŋ na keebuŋo la ɲiŋ saloo miŋ ka naa teŋ. Nte buka kewolu blame baake. I buka kewolu blame? Nte buka kewolu blame baake. Niŋ i danta kewo ye, i ko a ye n so sali bayoo la, a ko janniŋ i be a dii la n na so. Niŋ sita julu ka be a faŋ na, Mandinkoolu ka meŋ fo. Sita julu ka be a faŋ na. Niŋ kewo ye wo fo, i taa juloo bo i faŋ na. I ye i daa bo a la kuwo to. Bari kewolu fanaŋ ka bula musoolu minnu fanaŋ nooma, i ka sali bayoo dii i la, i ka a tara itolu la. Because doolu bi jee wolu ka a miira niŋ i maŋ i faŋ to i te kodoo soto. Bari musoolu be keriŋ ne sali bayoo duŋ jaŋ ne, kewolu maŋ hani wolu wutoo je. Bari doolu fee, niŋ i maŋ a taa moolu bulu, ite ko i be bayoo duŋ na 15,000. Karaloo maŋ naa, ceenoo maŋ naa, samatoo maŋ naa, aduŋ sali bayoo doolu ka fula le kara, African fula, European, wo le keta saba ɲaa. European. Ali ka ali bi taa club seeriliŋo. Club seeriliŋo. Ko ite bula la taxi. Niŋ motoo maŋ luwaasi loŋ, motoo be fuu la. Saayiŋ, ite ko kewo be wo bee dii la i la le. Aduŋ musoolu fanaŋ niŋ i ye kewo buloo domo, i baloo faata, i ka taa sii le, i ka a fo ɲiŋ mu toolewo le. I ka wo le fo. Haa, kewo doolu fanaŋ bi jee, niŋ i ye a je today they are wicked to women, musoolu ka a fo le i mu toolewo le. Moo ye ite so Ala kaŋ, kiilaa kaŋ, i ka taa sii i ka a fo goori domi haram len, astafurlah, Ala ali hakkoo tu. Because i ka wo bee moyi le, dinkuruŋ loŋ i ti, i baa maŋ futuu. Ŋa wolu bee je le. So ite ka daamiŋ bee fo, kewolu baloo ye faa musoolu ye, musoolu baloo ye faa i faŋ ye foloo. Musoolu baloo ye faa i faŋ. Haa. Because niŋ ŋa a fo i be taa. That's your testimony. I be taa a fo n ɲe le soora jumaa le ye a fo. Bari hani Alkuraanoo faŋ kono ŋa a miira. A bora. Yeah, that's not only my testimony, bari n maŋ pare. Kuraanoo ko tuluŋ caaboo, a be musoo le bulu. Lonnaalu ye meŋ. Soora juma? Hani wo le n ko niŋ ŋa a fo i be taa wo le fo. A be Alkuraanoo kono, bari bituŋ n maŋ a loŋ soora jumaa. N te kaŋo laa la Kuraanoo. Hani i ye kaŋo laa a la le already. Hani? Bari i maŋ a loŋ a be daameŋ, because i ko a be Kuraanoo kono, woto i ye kaŋo laa a la le. N maŋ kaŋo laa a la. Wo le n ko lonnaalu ye meŋ fo, minnu fanaŋ ka Kuraanoo la kumoo fo ntelu ye. Haa, okay, okay. Mohamed. Haa? Banna saloo. Mandinkoolu, niŋ i ye a moyi Mandinka kaŋo to banna, wo lemu fankamaayaa ti. Fuwaritaata. Hani de. Banna saloo, niŋ i ye a je n ka a fo a ye banna saloo. Muŋ na n ko a ye banna saloo, ŋa a je le ko la yaŋ sanni a ka siyaa, doolu ka ninsoolu faa, advance country, doolu ka ɲonkomeolu faa, moolu ka i siiɲoolu so, moolu ka salibayoolu so i siiɲoolu ye, moolu ka salibayoolu saŋ Bora niŋ Mohamed ye. Comme ça doroŋ, n faŋ na kiliŋ baa kiliŋ, n na kiliŋ baa kiliŋ ye miŋ ke moolu ye doroŋ. N na duniyaa niŋ laakira. N na duniyaa niŋ laakira, n na arijannoo, n na jannatul firdaws. A sunju kiliŋo mu itelu taa ti. Bulubaa mu nte taa ti. Bulubaa le mu nte taa ti, maraa mu itelu. Daa wo daa ŋa a soto to, baawo Makuta sunjoo le mu. Haa. Alhamdulillah. Saayiŋ maraa taa sa. Haa. So, wo ye salibayoo saŋ nte le. N buloo faata wo la baake. Wo le maŋ diyaa Banna Juuf ye. Kaatu Banna Juuf, wo be baŋ na jee le. Wo i ko a ye baŋ na, niŋ a maŋ diyaa i ye baŋ jee. So, n ka daa miŋ fo i ye. Haa. Mohamed, Gambia sunkutundiŋolu, ntelu baari musoolu niŋ n na alifaa foloolu tiloo, Alaaji Mohamed. Saloolu ka ke le i ka diyaa. I ka moo je le i la dindiŋyaa waatoo, sali bayi kiliŋ, i ka sali saba ke a la. Niŋ i pareeta i ye a dampi, i ye a ke kunewo duuma. Sali kote i ye a bondi i ye a duŋ. Ŋa wolu bee je jaŋ ne. Bari saayiŋ ne ɲiŋ sali bayi kuwolu keta. Sunkutundiŋolu ɲaa be maariŋ, mais saayiŋ miŋ to bii niŋ i ye moo keesi a ka soŋ. Niŋ i ye musoo keesi doroŋ a be soŋ. Niŋ i ye musoo keesi doroŋ a be soŋ. Doolu bi jee wolu faamata ka i call. Niŋ i ye wolu call saayiŋ i ka a je le moo ka i flash. Miŋ ye a loŋ ko during 2011, i ka naa a moyi haa, i maŋ beteyaa, i ye n block le. A ye moo block, saloo siita i faŋ ye blockoo boyi. Haa. Niŋ i taata WhatsApp, doolu ka a ke le hi. Yoo, wo hi duŋ, wo duŋ fula loŋ. H niŋ I, bari wo ye kuwo miŋ fodi niŋ i ye a loŋ. Ite maŋ a loŋ. Banna saloo niŋ sunkutoo ko i ye hi. Niŋ sunkutoo ko i ye hi, a be i hakkiloo le bulandi kaŋ. Niŋ i ko nte ye hi, n ka YE le ke jee, ya. Haa, niŋ i ye n hi, n ŋa ya. Yeah? Haa, hello, n ko i ye fine. How are you? N ko i ye I'm fine. And you? A banta. So, hi ɲiŋ a mean sako ŋa meŋ fo. Haa, hi wo le mu wo ti doroŋ. Wo le mu i hi naŋ. Hi kotoo mu i hi naŋ ne. So, wo problemoo bi jaŋ ne de. Kuma. Ite ka problemoo, Alaaji Muhammad, moo te taa sunkutoo sika la a baa la, a faa la buŋ kono, i ye taa a landi i la buŋ kono. Ɲaamaatoo te wo ke la. Tooɲaa le wo ti koy. Moo fanaŋ te, i ye kee jumaa je a niŋ a la kodoo ka loo siloo kaŋ. Wanteeroo be Sarakundaa la, beeloolu be Kosikaŋ. Bari samatoolu niŋ denikoolu loŋ. Bari i ye moo jumaa je a ka a fo 25,000 be n bulu, sunkutundiŋ jumaa lafita sali bayoo la, ŋa i maa ŋa a dii. Hani feŋ. I nene wo moo miŋ? Hani. Ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. Mohamed, Gambia kewolu jamaa le ye balafaa soto de. Jamaa le maŋ balafaa soto. Bari nte kay bileemoo be daamiŋ. Nte be musoolu, ali si ali hakkoo tu n ɲa baake. Jigéen amul dara lu dul si boppam. Musoo la taa mu a faŋ ti. Musoo maŋ feŋ soto meŋ maŋ ke a faŋ ti. Niŋ kewolu ye ali so kodoo la, ali a domo, niŋ i ko ali naa naŋ, ali i baŋ. Haa, bari moo ye 10,000 dii i la, a ko i ye ko haa, niŋ i maŋ naa suwo kono, n te 10,000 dii la. I ye taa i faŋ dii wo la. Yeah. Why they are cheap? I be kewolu blame la ɲaadii? Moo fula le ka feeyaa ke, i nene maŋ moo tara a be tirinki la yiroo bala. Fo moo jumaa le ka a turuu tara yiroo bala? Hani moo. Ŋa a miira kewo niŋ musoo le ka a ke. Bari musoo le ye semboo soto kewo ti ɲiŋ kuwolu kono. Bari ɲiŋ saloo miŋ ka naa teŋ, niŋ i fintita suutoo saatoo kono, i kijoo ka bo. Dindiŋolu be yaayi la. Doolu be i la kambaani kotoolu bula la. M be saa miŋ to doolu bi jee kambaani luulu i ye a muta le. Ala maa mantaa beŋ na, niŋ ite taata konoo taa wo kono, i be a loŋ na jumaa loŋ? Wo bee puru i gaɲi la duŋ. Banna saloo fele wo ka tambi le. Banna saloo ite konoo taa. I be a fo la kaari loŋ yes or no, yes or no, referendum o. Jumaa le ye koromaa i maŋ a loŋ. I keta coalition. So, ŋa tooɲaa fo ɲoo ye, ite le ka naa bataa at the end of the day. Kewo ye place o soto bari ate buka koromaa, a ko nte te. A daa tato a ye tooɲaa le fo. Yu, musoo, i ka taa moo doo fanaŋ too fo. Biriŋ jee loŋ ka a fo, a yaara nte la kodoo domo le tete. Ŋa tooɲaa fo ɲoo ye Mohamed. N na baari musoolu ye i faŋ sutura. Banna saloo maŋ ke bii kuu ti. Ɲiŋ la yamfaa faŋ farloo te miŋ ye a loŋ i maŋ a soto. A maŋ waajibiyaa moo ma miŋ maŋ a soto. Niŋ i maŋ sali bayoo soto i la haftaani kiliŋ kuu. Saloo ye a tara moo kenseŋo buka yaayi miŋ be i bulu. Faanoo miŋ suturata kosoo te a bala, Ala ye a daa le i ye naa i sali. Bari Ala maŋ a fo niŋ miŋ maŋ bayi kutoo duŋ i la bannaa maŋ muta. Hani la yamfaa, Ala ye a maŋ ke doolu kunna farloo ti. Niŋ i ye a noo i ye a ke, niŋ i maŋ a noo i ye a ke, niŋ i ye a tu jee. Bari banna saloo ye sii, ite ye i faŋ ke palaatoo ti. Yoobaale ma, yoobaale ma, yoobaale ma, yoobaale ma. Ŋa wo loŋ restaurant to take away, bari musoo take away. Nte moo loŋ. Yeah, because Bora, niŋ ite ko Brazilian hair, 35,000. No, no, i ye a loŋ n ka daamiŋ fo. Doo bi jee wo be Brazilian hair ke la a kunta, a baa niŋ a faa maŋ layaŋ soto. I la sali kontoŋo moolu le ye i maakoyi a to. You see some girls, i la kambaanoolu be miŋ spend na on them. Wo ye layaŋ faa i baa niŋ i faa ye. Laaraŋ kendoo te buŋ kono. Just because of ite la balajaata ɲiiɲaa, moo ye noo bo ite bala. I ye naa diŋo soto wo kono. I baa niŋ i faa be koriiriŋ ka ite balundi. Banna saloo ye a kinna Brazilian hair duŋ. Niŋ i ye wo duŋ siiɲaa kiliŋ, fula, saba, a seeyaata. 9 months i be moolu batandi. I kana tu ebe waa fo la. Niŋ a tara faŋ i ye feŋ soto. Because ebe buka taa fita jamboo kaŋ, ite taa ebe waa. I be moolu daani la, ali wulindi, ali wulindi, m be business le ke. Walla i ka taa Senegal. Miŋ ye i boyindi a ye i wulindi, i ye a loŋ m be tooɲaa le fo la moolu ye. Niŋ a tara i ye musoo futuu le saloo, i ye a bali, i maŋ kodoo dii a la, nte be kewolu dooyaa la wo le la. Bari sunkutundiŋolu minnu ka taa i faŋ dii kewolu la siloo kaŋ banna saloo la, n te kee blame la wo la, n be musoolu le blame la. Doolu ka yaasa le wa? Yes, I will blame the girls. My own wife, ŋa a ignore, I start to spend outside lavishly. Then people should blame Bora. But these nonsense girls, ite ke slay queens. Wolu te slay queen ti fa. Slay queens wolu ka noo i faŋ ye. They are so-called slay queen or nominal. Ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. Moo ye i faŋ muta. Bari moo meŋ niŋ i finita saayiŋ Gambia, the worst part of it saayiŋ, dindiŋolu minnu ye a loŋ sunjoo maŋ bo saayiŋ, wolu le ye kee kuwo loŋ. Very sad. Tooɲaa mu kiliŋ ne ti, aduŋ a maŋ fo kewolu ko. Dindiŋolu ye kaaɲaŋ. Bari haa, Bora la musoo ye miŋ duŋ, nte fanaŋ be wo le duŋ na. Girls are competing, musoolu, these girls are competing responsible ladies. Ite ka moolu compete minnu be dookuwo la, i ka moolu compete minnu be business o la. Ite maŋ tara feŋ na. Ite ko i be compete la, ite be moolu le compete.